Hey yo guys, kembali lagi di Iman Channel. Kali ini aku akan nge-review Iron Man Part 7 dari film Marvel The Avenger yang pertama ya. Oke, langsung saja kita buka. Buatannya Hot Toys Movie Masterpiece. Jadi ini tuh kalian bisa lihat Iron Man ini di film Iron Man yang pertama. Nah ini nih. Nah, ini boxnya sama kayak yang Iron Man Mark ke-5 ya, ini sama. Nah langsung saja kita buka. Nah kita dapat instructions. Nah langsung saja kita buka. Widih. Apa ini? Oh, cadangan kepala. Ini cadangan kepala ya. Dapat apa lagi? Oh, dapat hand sculpt. Ini yang menggenggam dan yang posisi terbuka. Nah ini dia Iron Man-nya. Jadi Iron Man ini belakangnya bisa dinaikkan kayak gini, seperti ini. Nah jadi gini nih. Oke, langsung saja kita buka. Isinya ada apa lagi? Nah, kita taruh sini dulu ya sudah. Oh, kita dapat satu lagi nih. Hand sculpt-nya si Tony Stark. Jadi kepalanya bisa dicopot, bisa digantikan sama yang ini kepalanya. Jadi kita buka. Nah kita dapat nih kita harus satu dulu. Nah ini nih, nah ini yang di dadanya ini kita bisa ganti pakai yang ini, yang battle damage ini detail banget ini efek-efek battle damage nya. Ini efek battle damage. Satu lagi. Tapi ini nah ini nih. Ini bisa meluncurkan roket atau rudal. Rudalnya ini. Nah ini. Kita dapat apa lagi? Nah ini nih. Ini apa nih? Oh ini tuh buat gantian ininya, gantian kakinya, nanti bisa diganti nanti. Nah, ini penggantinya ini apa? Battle damage. Ini ceknya bagus. Ini tangannya juga bisa ganti nih. Ini tangannya juga bisa ganti sama yang battle damage. Ini efek-efek battle damage ya. Ini efek-efek battle damage. Oh, kita juga dapat hand sculpt kepalanya. Ini bisa dicabut terus pasang ini. Gitu. Oke. Tapi aku lebih suka yang ini. Oke. Nah, ini aku ganti dulu nih sama yang ini nih. Jadi yang ini perbedaannya ya. Kalau yang ini yang sedang pakai roket, ini yang pakai roket. Yang pakai roket ya. Ini yang pakai roket. Nah ini yang lagi nutup. Coba. Nah saja. Kayak gini dulu nih susah.
Nah, nah ini nih. Nah ini kita coba ambil base. Nah, ini seperti biasa, ini ada itunya, ada tulisannya di depannya Mark 7. Saja pasang. Coba aku setting dulu ya. Ada tingginya dikit. Nah kayak gini nih. Ini kita juga dapat instructions. Oke, sampai segini dulu unboxingku Iron Man Mark 7 diambil dari film Marvel Avengers yang ke pertama. Jadi oke, sampai sini dulu unboxingku. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Dadah, sayonara.